Saati. Sevgili hanımlar ve beyler, TRT İstanbul Radyosu, Radyo 1 Stüdyosu Kum Saati programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Programı hazırlayan ve sunan ben Oylum Seçin, program yapımcımız Nazlı Güven ve teknik yönetmenimiz Gülsen Kızıler. Hepinize sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Bu hafta Kum Saati'nin değerli konuğuna gelirsek, çok başarılı bir ikna ve iletişim uzmanı ve önemli bir eğitmen. Sevgili Önder Mumcuoğlu, hoş geldiniz. Hoş bulduk Oylum Hanım. TRT radyolarında sizin konuğunuz olmak gerçekten çok keyifli. O yüzden burada bugün dinleyicilerimize inşallah güzel mesajlar vereceğiz. Eminim sizden duyduğumuz her şeyi hayatımızda uygulayabilirsek hayatımız değişebilir. Şimdi bunu dinleyicilerimiz biz sohbet ettikçe daha iyi anlayacaklar. Hemen şöyle başlamak istiyorum. Kelimelerin gücü çok büyüktür diyorsunuz. Aynı zamanda düşüncenin gücü de. Buradan başlayalım. Konuşurken ve düşünürken nelere dikkat etmeliyiz ve neden önemlidir? Biz bunu aslında hiç fark etmiyoruz çoğu zaman. Evet, aslında baktığımızda biz düşüncelerimizin sonuçlarını yaşıyoruz bugünkü hayatımızda. Ve çocukluktan itibaren bize annemiz, babamız, çevremiz, arkadaşlarımız ya da öğretmenlerimiz doğru düşünmeyi ve hangi kalıplarla nasıl yapmamız gerektiği hakkında birçok fikir veriyorlar. Fakat baktığımızda bizim bilinçaltımızda bu kodların birçoğunun neredeyse %75-80'inin hep olumsuzluklar olduğunu görüyoruz. Doğru. Çünkü hayat biçimi, öğrenmişlikler ve alışkanlıklar bizi buraya götürüyor. Sen bunu yapamazsın, tek başına beceremezsin, tek başına çıkmaman gerekiyor, para zor kazanılır. Bunun gibi şeyler hep bizim bilinçaltımızda, özellikle 0-6 yaş arasındaki kayıtlarda yargısız ve sualsiz olarak bilinçaltımıza ekilen tohumlar gibi. Ve sevgili Önder Bey, dediğiniz gibi hep bunlar olumsuz cümleler içeriyor genelde. Biz de hayatımızda bu olumsuzlukları aslında tekrar ve tekrar düşünerek o 0-6 yaşta ektiğimiz o telkin ve tohumları tekrar canlandırarak aslında geçmişi düşünerek geleceğe bakmaya devam ediyoruz. Ve çevremize baktığımızda birçok insan şu an hayatından mutsuz. Olmak istediği, yapmak istediği birçok şey olmasına rağmen bunları başaramadığını düşünüyor. Aslında buradaki konu doğru bir şekilde düşünerek hayatımıza istediğimiz ve hayal ettiğimiz her şeyi çekebilmemiz. Bazı bilim adamları, birçok dinleyicimiz de bunu okumuşlardır. Aslında hayatın bir sırrı var. Bunu çözersen çok mutlu olursun. Hayatına her şeyi çekebilirsin diyor. Bunun doğruluğunu sizden duymak istiyorum. Burada aslında kuantum fiziği devreye giriyor. Çünkü biz kendimiz, şu an içinde bulunduğumuz oda, bunun dışında dışarıya baktığımız ve dışarıda gördüğümüz her şey aslında bizim beynimizin bize gösterdiği bir yanılsama. Ve oluşan her şey atom altı parçacıklardan oluşuyor. Bütün evrende bu şekilde. Ve atom altı parçacıklara bakıldığı zaman kuantum fiziği bu bütün deneylerden geçmiş ve %100 güvenilirliği kanıtlanmış deneyler sonucunda atom altı parçacıklarının sadece çekirdeğinin 0.0001 gibi çok küçük bir kütleden oluştuğu ve aslında atom altı parçacıkları oluşturan %99.999 gibi bir oranın tamamen enerjisel dalgalardan oluştuğu ortaya çıkıyor. Bu da şu sonucu ortaya çıkartıyor. Aslında hepimiz birer enerji ve birer dalgayız. Ve dalgaların bu evrende birlikte olduğu alana da kuantum alanı deniyor. Ve aslında bütün dalgalar birbiriyle dolanık. Dolanıklık ifadesi, dolanıklık terimi buradan geliyor. Bunu biraz daha anlaşılabilir bir dilde anlatmak gerekirse, bazen bizim düşündüğümüz herhangi bir şeyi hemen karşımıza bir gerçek olarak çıkıyor. Düşündüğümüz bir parça ya da bir arkadaşımızı hayal ettiğimizde, hatırladığımızda çalan telefonda o arkadaşımızın bizi araması, bunların hiçbiri aslında tesadüf değil. Çünkü biz dolanıklıkla birbirimize yaydığımız o enerjilerle haberleşiyoruz. Biz konuşmayı öğrendikten sonra aslında duygularımızı ifade etme yeteneğimiz azaldı. Şu an dışarıya bakarsanız bitkiler ve hayvanlar aslında bir şekilde iletişim kuruyorlar. Ya titreşimle, ya koklaşarak ya da başka bir şekilde. Biz iletişimimizi sadece konuşarak yapmaya başladık. Ve aslında gerçek potansiyelimizi İşte bunları ortaya çıkararak bunların nasıl kullanılacağını eğer öğrendiğiniz takdirde hayatta istediğiniz ve arzuladığınız bütün hayal ve hedeflere ulaşabiliyorsunuz. Sadece burada bir parantez açmak istiyorum. 0-6 yaş arasında
bize öğretilen birçok telkinde %80'iniz olumsuz olarak düşünmeye öğretildiği için biz daha çok olumsuzluklara odaklanıyoruz. Örneğin benim hayatımda sonsuz derecede olasılık var. Yani farklı farklı önderler olabilirim. Ve ben bunlardan hangisine odaklanırsam, odaklandığım nokta kuantum alanında çift yarık deneyi diye adlandırılan bir deney bu. Ve ben neye odaklanırsam enerji dalgası kütleye yani gerçeğe dönüşüyor. Biz hayatımızda hep kötü senaryolara odaklanırsak ve kötü senaryoları hayal kurarsak, bunlar düşüncelere, düşünceler duygulara, bu duygular kendi zihnimizde ve kendi bedenimizde yarattığımız hormonlara dönüşüyor ve biz o hayali çekiyoruz. O zaman şu doğru, olumlu düşünürsen pozitif enerjiyi çekersin. İyi şeyler sana gelir ama olumsuz düşünürsen negatifi hayatına çekersin. O zaman bu gerçekten işliyor. Evet, aslında evren içerisinde. Evet, yani birçok kaynakta bakıldığı zaman birçok alanda bunları görmek, okumak mümkün. Sadece nasıl yapmak gerektiği önemli. Çünkü birçok kaynak bunun evet böyle bir sistem olduğunu, böyle bir bilim dalı olduğunu söylüyor ama insanlar bunu hayatına nasıl geçirecek? İşte uygulamak çok zor. Konu bu. Evet. Onu soracağım size ve bunu uygularken bilinçaltımızın da rolü nedir? Yani bilinçaltımız hayatımızı yönetiyor mu? Nasıl etkisi var? Biz onu yönlendirebilir miyiz? Kesinlikle evet. Şu an baktığımız zaman hayatımızın yaklaşık %95'i bilinçaltı tarafından yönetiliyor. Bu aslında güzel bir şey. Çünkü bizim dolaşım sistemimiz, bizim kan dolaşımımız, sinir sistemimiz, hormonlarımızın hepsi bilinçaltı tarafından çalışıyor ve 24 saat boyunca aktif. Aslında bilinçaltı saniyede 40 milyon bit veriyi işleyebilecek bir kapasiteye sahip ve dünya üzerinde bu şekilde çalışabilecek başka bir işlemci yok. Uyurken de çalışıyor. Kesinlikle evet. Bunun yanında bilincimiz sadece %5'lik bir alanda. Örneğin şöyle düşünürseniz güne başlarken yataktan uyanıp kalktığınızda işte lavaboya gittiniz, dişinizi fırçaladınız, kahvaltı yaptınız, üstünüzü başınızı değiştirdiniz, makyaj yaptınız bir bayansanız ve evden dışarı çıktınız, arabayla işinize gittiniz. Bu yaptıklarınızın hepsi aynı yolu kullanarak aynı işe gitmek, aynı insanlarla sohbet etmek, aynı insanlarla ilişki içerisinde bulunmak bizi otomatik bir pilot haline getiriyor. Doğru. Bunun içerisinde yaşanmışlıklar, hele hele travmalar varsa artık biz geçmişin kaydını tekrar ve tekrar yaşamaya devam ediyoruz. Bir de düşüncelerimiz hep geçmişte yaşadıklarımızı hissetmemizi ve buna odaklanmamızı sağlarsa aslında her sabah yeni bir güne uyanmış olsak da biz geçmişte yaşayıp önümüzdeki günü de geçmişteki gibi aynı hormonlarla ve aynı düşünce yapısıyla yaşamaya devam ediyoruz. Hayallerimiz var, arzularımız var. Hepimiz daha iyi bir yaşantı sunmak istiyor bize hayatımız, evren bundan istiyoruz. Ancak geçmişte yaşadığımız için geldiğimiz nokta gelecek olmuyor ve biz tekrar geçmişi yaşamaya devam ediyoruz. İnsanların karşısına hep aynı insanlar, aynı sınavlar çıkıyor. Ve dedikleri zaman kendilerine ya ben neden bununla tekrar ve tekrar karşılaşıyorum? Niye bunlar hep benim başıma geliyor? Aslında bunlar bir tesadüf değil. Çünkü siz aynı düşünce yapısıyla aynı enerjiyi yaydığınız sürece kuantum alanı size benzer enerjiler gönderiyor. Dolayısıyla eğer siz asabi bir insansanız karşınıza hep asabi insanlar çıkıyor ve o sınavı tekrar yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Bunu değiştirmenin tek yolu artık bilinçaltına yeni tohumlar, özellikle de istediğiniz ve arzuladığınız doğru telkinleri ekmekle olacak bir şey. İşte hocam burası çok önemli. Bunu nasıl uygulayacağız? Belki hayatımızda yeni bir iş istiyoruz. Belki yeni bir kariyer planımız var. Ya da bir evlilik ya da bir çocuk başka bir ülkeye taşınmak. Birçok şey olabilir. Nasıl başlamalıyız? Yani sadece yürekten istemek mi giriş kısmı? Kendi geleceğinizi kendiniz yaratmak istiyorsanız en önemli şey inanç. İstediğiniz ve arzuladığınız ne varsa, hedefiniz neyse buna doğru odaklanarak beyninizi sadece bu konuya olmuş gibi düşünerek ve o anı hissederek yapabileceğiniz bir şey. Şundan bahsediyorum. Örneğin zengin olmak istiyorsunuz. Bunun için ne kadar paraya ihtiyacınız var? Ben bu soruyu insanlara sorduğum zaman evet zengin olmak istiyorum ama ne kadar para istediğini bilmiyor bu kişiler. Bir kere başta da söylediğim gibi sonsuz derecede bizi bekleyen olasılık var. Dolayısıyla kurduğunuz hayali net olarak kendinize imgeletmeniz gerekiyor. Ne kadar paraya ihtiyacınız var? Bana bir tutar söyleyin. Örnek veriyorum 5 milyon. Harika. Böylelikle olasılıkları kısalttınız ve kendinizi 5 milyona odakladınız. Sadece bununla bitmiyor. 5 milyon sizde şu an hesabınızda olduğunda nasıl bir hissiyat yaşayacaksınız? Bu duygu sizde neleri barındırıyor?
rahatlayacaksınız. İstediğiniz zaman istediğiniz tatile çıkabileceksiniz. Çocuklarınızı istediğiniz yerde okutabileceksiniz. İstediğiniz eve sahip olacaksınız. Bu duygular sizde neleri çağrıştırıyor? İşte bu hissiyatı önce bedeninize hissettirmeniz lazım. Dolayısıyla zengin olmak için illa hesabınızda 5 milyon lira para olmasını beklemeyin. Eğer bu 5 milyon olmadan da o zenginliği kendi bedeninizde hissetmeye başlarsanız artık vücudunuz bu düşünceyle, bu duygularla farklı hormonlar salgılamaya başlayacak. Ve bu hormonlar bir kere olmuyor. Bunu sürekli tekrar etmemiz kesinlikle. Bunu tekrar etmek gerekiyor. Şöyle düşünün, İngilizce öğreniyorsunuz ama İngilizceyi tekrar etmezseniz o dil sizde artık gelişmeyecek. Ya da bir vücut geliştirme sporuyla ilgileniyorsanız mutlaka ve mutlaka antrenmanları sıkı bir şekilde yapmak gerekiyor. Bu da aynı şekilde. Düşünce de ben bir kere düşüneyim olsun demek çok olası bir şey değil ve düşük frekanslı. Dolayısıyla bir şeyi istemek, net bir hedef koymak, buna odaklanmak, motivasyonunuzu sürekli sabit bir yerde tutmak, çünkü motive kalmak çok önemli. Bununla birlikte inanç ve disiplin çok önemli. Siz bir şeyi hedefleyin, onunla ilgili ne olması gerekiyorsa buna odaklanın. Zaten kuantum alanı size bununla ilgili aslında sizin tesadüf dediğiniz şeyleri karşınıza çıkarmaya başlayacak. İşte burada farkına vardığınız anda siz motive kalarak istediğiniz ve arzuladığınız neyse o anı olmuş gibi yaşamaya devam ederek sizin karşınıza çıkacak rastlantı dediğiniz şeylerle o istediğiniz yere gideceksiniz. Çünkü işin sırrı burada. Umarım bunu hepimiz uygulayabiliriz ama bugün net bir şekilde anladım ben. Dinleyicilerimiz de bunu anladılar. Umarım uygulayabiliriz. Tabii kolay değil. Evet. Bir de tabii ki şöyle bir şey var Oylum Hanım. Biz bunu nasıl yapacağız ve nasıl başaracağız? Kendimize vermemiz gereken olumlu tohumlar var ve bunlar aslında olumlu telkinler. Gün içerisinde biz 0-6 yaşa, yani o yaşlar arasındaki beyin frekansımız olan delta ve teta'ya günde 2 kez aslında tekrar geri gidiyoruz. Bunlar uyumaya geçtiğimiz dönem ve uykudan uyandığımız dönem. İşte bu dönemler aslında bilinçaltının en açık olduğu zamanlar. Burada bilinçaltımıza doğru telkinleri vererek, bu telkinleri sürekli tekrarlayarak bilinçaltına yeni tohumlar, yani yeni çiçekler ekebiliriz. Çünkü orada hayatımız boyunca hep olumsuz telkinler ve ben bunları diken diye adlandırıyorum. Bu dikenleri ektik ve bu dikenleri her seferinde düşünmeye başladığımızda bu dikenleri sulamaya devam ediyoruz. İşte gece tam uykuya dalarken ben kişiye özel hayal ettiği ve hedeflediği ne varsa onlara verdiğim olumlamaları kendi ses kaydını yaparak, uyumaya yakın bu ses kayıtlarını dinleyerek uyuduklarında bilinçaltına aslında istedikleri ve arzu ettikleri olumlu çiçekleri ekmeye başlıyorlar. Onu gönderiyorlar en azından. Evet, belli bir süre sonra yıllardır suladığınız o dikenler, yani olumsuz tohumlar size şunu demeye başlıyor. İşte bu sizin iç sesiniz. Önder, ne yapıyorsun? Sen beni yıllardır besledin. Ben bunlarla, bu duygularla büyüdüm. Sen artık başka bir şey düşünüyorsun. Orası senin için güvensiz alan. Orayı görmüyorsun. Gel bak, bunları yapmaya devam et. Tıpkı sigarayı bıraktığınızda karşınızda oturan birinin sigara içtiğinde canınızın çekmesi gibi. Bir tane içsen ne olur? Ben onu da kullanayım demek gibi bir şey. İşte burada odaklandığınız konu tekrar eskisi olursa, yani olumsuzluklar olursa, o girdiğiniz nehirden tekrar geri dönmeniz gerekiyor. Ama amacımız o nehri geçip karşı kıyıya ulaşmak. O zaman yine bir workshopta dinlemiştim sizi. Başkalarının dediklerine odaklanırsan başaramazsın dediniz. Bu da önemli. İkinci konu bu. İlki kendi kendimize verdiğimiz telkinler. Tabii ki bunun dışında çevremizden, sevdiklerimizden, arkadaşlarımızdan da çeşitli telkinleri alıyoruz. Ve bilinçaltımız bu telkinleri tıpkı kendimizin telkinleri gibi onları da yine tohum olarak bilinçaltımızın bahçesine ekebiliyor. İşte önemli olan sadece kendi telkinlerin değil, karşıdan gelen telkinlerin de farkına vararak, burada önemli olan özellikle kendimize yakıştırmadığımız, istemediğimiz ve olumsuz gördüğümüz telkinleri kabul etmemek. Bu da bilinçle mümkün. Bunları herhangi bir şekilde arkadaşınız size Önder bunu tek başına yapamazsın dediğinde, eğer bilincinizle hayır ben bunu kabul etmiyorum derseniz ve şu şekilde imgelersiniz, sizin etrafınızda bir örgü var, tel örgü var ve söylenen istemediğiniz hiçbir şeyi buradan içeri almıyorsunuz. Onlar size geri çarpıp
tekrar bulunduğu yere geri gidiyor. Eğer böyle imgelerseniz hem kendi telkinleriniz hem de dışarıdan gelen olumsuz telkinleri artık o bahçenizde yetiştirmemeye başlıyorsunuz. Böylelikle şimdiye kadar dikenle dolu o bahçeniz çiçeklerle dolmaya başlayacak ve olumlu düşündükçe sizin hayatınıza istediğiniz ve arzuladığınız insanlar, ilişkiler, istediğiniz neyse bolluk, bereket, sağlık bunlar girmeye başlayacak. İnşallah aslında biz de bunu küçük örneklerini hayatımızda yaşıyoruz. Ben de olumsuz bir olay karşısında bile daha olumlu düşündüğümde zaman içerisinde onun değiştiğini hissediyorum. En azından benim duygu dünyam değiştiği için bakış açım da değişiyor. Sanıyorum bu da böyle biraz çevrendeki insanlara değil mi? Geçiyor. Doğru. Şimdi ben bunları öğrendikçe aslında insanlar öğrendiği şeyi başka insanlarla paylaşmak zorunda. Ben buna inanıyorum. Çünkü bilgi paylaştıkça büyür. Daha da önemlisi bunları eğer kendi hayatınızda uygulayıp deneyimleyebiliyorsanız o zaman kendinizden de bir şeyler katarak insanlarla paylaşıyorsunuz. Ben 2 yıl önce gerçekten çok zor bir hayat yaşarken aslında kendime verdiğim ne kadar olumsuz telkin olduğunu farkına vardım. Ve şimdiye kadar bütün yaşadığım zorluklarda hiçbir zaman yorulmadan, bıkmadan tekrar ayağa kalkmama rağmen kendime verdiğim telkin şuydu: Önder, çok güçlüsün, hepsinin üstesinden gelirsin. Aslında bakıldığı zaman çok olumsuz gibi görünmese de bu sizin evrene verdiğiniz bir mesaj ve diyorsunuz ki evet, bana başka bir problem getir. Ben bunu hallettim, daha büyüğünü getir. Üstesinden gelebilirim. Evet ve böylelikle hep daha büyük problemlerle karşılaştım. Ta ki bunu fark ettim ve dedim ki artık ben bu telkinleri kullanmayacağım kendime. Artık hayatım bana her şeyi daha kolay, istediğim gibi, istediğim şekilde olmasını ve gerçekleşmesini istiyorum. Böyle diye düşünmeye başladığımda hayatım 180 derece değişti. Ve kendimizi sevmek burada çok önemli. Çünkü günümüzde baktığımız zaman insanlar bakın selfie çekiyorlar ve paylaşıyorlar. En büyük gereksinimimiz başkaları tarafından beğenilmek, önemsenmek ve değerli görülmek. Ve biz öncelikle aslında bunu kendimize yapmalıyız. Aynanın karşısına geçip her sabah kendi kendimize Önder sen mükemmelsin, sen bir dahisin, seni çok seviyorum demeye başladığınızda bu ilk başlarda size çok yabancı ve çok karmaşık bir hal uyandıracak. Ben kendi kendime ne yapıyorum, insanlar bana deli diyecek diye. Oysa ki bunu yapmaya başladığınızda artık kendinize ne kadar değer verdiğinizi ve sevdiğinizi göstereceksiniz. Ve gününüz inanılmaz derecede olumlu geçmeye başlayacak. İstediğiniz, arzuladığınız kariyer mi? Bunlar size daha kolay gelmeye başlayacak. Hem olumlamaları yapıp hem de sabah bu ritüeli yaptığınızda artık kendinizi daha çok sevmeye başlayacaksınız. Kendinizi sevdiğinizde başka insanları da seveceksiniz. Çünkü hayatımıza baktığımız zaman aslında hepimiz başka insanların mutluluğu için varız. Doğuyoruz, annemiz babamız diyor ki evet Önder doktor olmalı. Benim başka hayallerim olmasına rağmen ben annemin babanın hayallerini gerçekleştirmek için doktor oluyorum. Mutlu muyum? Hayır, ama başkalarını mutlu ediyorum. Evleniyorum, işte şurada düğün yapalım, okey. Sonra evlendikten sonra artık bir çocuk yapmalısınız, biz de bir torun sevelim diyorlar. Ve biz bir çocuk yapıyoruz. Daha sonra bir çocuktan sonra tek başına büyümemeli, yalnız büyümesin diye ikinci çocuğu yapıyoruz. Sonra 40-45 yaşına geldiğimizde bakıyoruz ki kendimiz için hiçbir şey yapmıyoruz. Ne yaptık? Dolayısıyla biz aslında kendi ailemiz, çocuklarımız bizim en değer verdiğimiz insanlar. Ancak biz kendi mutluluğumuzu bir kenara bıraktığımız zaman eğer kendimiz mutlu bir insan olamazsak başka insanlara da mutluluk veremeyiz. Öncelikle kendi mutluluğumuz, sonra çevremize o mutluluğu yansıtmamız çok önemli. Yani çıkış noktası önce insanın kendisini sevmesinden geçiyor anladığım kadarıyla. Evet, çok doğru. Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi ikna ve iletişim uzmanısınız. Bu konuda da çok başarılısınız gerçekten. Kitap yazdınız, yeni bir kitabınız da var. Hem ondan bahsedelim hem de daha kolay iletişim kurmanın detayları neler, bir de onları öğrenelim. Okey. Öncelikle ben ilk kitabımı 16 Nisan'da doğum günümde inşallah bütün kitapçılarda olacak. Benim için çok önemli çünkü bütün yaşadığım bu deneyimi ve bilgiyi başka insanlarla da paylaşmak istiyorum. Aktarmak istiyorsunuz. Evet. Hep de buna inanıyorum çünkü insanların gerçekten çok ihtiyacı var ve siz bir şeye odaklandığınızda ve kendi hayatınızda bunu deneyimleyip değiştirdiğinizde bunu başka insanlarla da paylaşmalısınız. Ve bu çok önemli bir şey. Başka insanların hayatına dokunmak ve o insanların da hayatını değiştirmek kadar dünyada başka daha kutsal bir duygu olduğunu düşünmüyorum. Bence de. İletişime gelince aslında bütün insanların bilinçaltındaki en önemli kod ve düğme kendini değerli ve önemli hissetmesi. Şöyle düşünürseniz bütün arkadaşlıklar,
bütün evlilikler, bütün iş ortaklıkları, ikili ilişkilerin çoğunda bu ilişkinin bitme nedeni karşı tarafın kendini değersiz ve önemsiz hissetmesidir. Bunu hissettiğiniz anda sırtınızı döner ve gidersiniz. O yüzden ikna, iletişim, ne derseniz deyin, burada anlatılan dünyadaki bütün yayınları okuyun. Karşınızdaki insanı değerli ve önemli hissettirmezseniz hiçbir işe yaramaz. Dolayısıyla hepsinin çıktığı ortak nokta ve kök aslında bu. Siz karşınızdaki insanı onu dinleyerek, onunla aynı hal durumda olarak, aynı zamanda onu etkileyebilecek ikna tekniklerini kullanarak, doğru üslup, doğru beden dili, doğru tarzı kullanarak ikna edebilirsiniz. Ama hepsinin çıktığı ortak nokta karşınızdaki insanı değerli ve önemli hissettirmektir. Bakın, bir insanı mutlu etmek çok kolay. Karşınızdaki insana bugün çok güzel görünüyorsun dediğin zaman o insan gerçekten de böyle bir şeyi duymaya ihtiyacı olduğu için günü güzel geçmeye başlıyor. Bir cümle. Gerçekten öyle. Aynı şekilde insanları mutsuz etmek de çok önemli. Trafikte bile hiç tanımadığımız insanlar yolda bizim önümüze aracı kırabiliyorlar. Burada yapmanız gereken sadece elinizi kaldırıp özür dilemek. O insanı bir daha görmeyeceksiniz. Ego yapmanızın hiçbir anlamı yok. Çünkü biz gün içerisinde yaşadığımız stresin %70'ini hiç tanımadığımız insanlar ve hiç tanımadığımız olaylardan yaşıyoruz. Daha sonra o stresi alıp eve götürüyoruz. Sevdiklerimize de bulaştırıyoruz. Aslında bunu yapmamak çok kolay. Evet, hayat çok zor, yaşam koşulları çok zor ama bunları değiştirebilecek olan da biziz. Ben kişisel gelişimde hep şunu anlatıyorum. Aslında bir yumurta gibi düşünebilirsiniz. Yumurtanın içerisinde bir civcivsiniz. Ve kişisel gelişim denen şey sadece size dışarıdan, kabuktan gelen bir sestir. Eğer dışarıdan gelen ses sizin kabuğunuzu kırarsa siz yaşayamazsınız. O yüzden kişisel gelişim o kabuğunuzu kendinizin kırması gerektiğini söyler. Ve her şey içeride dönüşür. Hiç kimse dışarıdan size hiçbir şey veremez. Dolayısıyla ancak ve ancak sizin istemeniz ve buna inanmanız en önemli kriter. Siz istiyorsanız, değişmek istiyorsanız, bir adım atıyorsanız inanın ikinci adım ve üçüncü adım gelecektir. Sadece olmak istediğiniz neyse ona doğru odaklanmak. Ve artık olumsuzluklar yerine doğru ve olumlu olan şeye odaklanmak çok önemli. Yani her şey insanın kendinde başlıyor. Kesinlikle öyle. Siz değişirseniz başka insanları da değiştirirsiniz. Eğer insanlar ya beni değiştirsin, işte bu niye böyle oluyor diye kendinin dışında başka yerlerde eğer bahaneler arıyorsa ne kendini değiştirebilir ne de çevresini değiştirebilir. Bir de en büyük problemimiz maalesef ki okumuyoruz. Keşke daha fazla okuyabilsek, keşke daha çok araştırabilsek ve analiz edip doğruyu kendimiz bulabilsek. Bence en büyük eksikliğimizin bu olduğunu düşünüyorum. Ve bir toplumun gerçekten gelişebilmesi için en az 3 neslin üniversite mezunu olması gerekiyor. Gerçekten okuyarak, araştırarak ve analiz ederek. Dolayısıyla bizim biraz daha bu dönemde daha çok araştırmaya, daha çok okumaya, daha çok irdelemeye ihtiyacımız var. Çünkü bizim zaten zihnimiz bunu analiz edecek kapasitede bir mantığa sahibiz. Bizi diğer canlılardan ayıran en önemli özelliğimiz bu. Düşünme bunu gücümüz. Doğru kullandığımız zaman istediğimiz her şeyi hayatımıza çekebiliyoruz. Ben 2 yıl önceki Önder'le şimdiki Önder arasındaki farka bakıyorum. İnanılmaz değiştim. Ve şu an yaşadığım bütün zorluklara gülüyorum. Bana çok şey kattı. Sadece düşünce yapımı değiştirdim. Daha fazla çalışmaya başladım. Eskiden 8 saat çalışırken şimdi 18 saat çalışmaya başladım. Ve tekrar sabah olsun, tekrar çalışmaya devam edeyim diye heyecan ve hırsla günün gelmesini bekliyorum. Ve bu inanılmaz güzel bir şey. Çünkü amacım insanlara faydalı olmak. Eğer amacınız sadece para kazanmak, zengin olmak, kariyer yapmak olursa bunlar size gelmez. Ama insanlara faydalı olmayı istiyorsanız ve bunun için kendinizi adarsanız onun dışında her şey zaten peşinizden gelecek. Ne kadar güzel. Böyle bir konuda motivasyonunuz olursa karşılığını zaten alıyorsunuz. Kesinlikle. Bir de insanların hayallerinin büyük olması da çok önemli. Yani bir hayaliniz olması çok önemli. Şunu yapmanızı istiyorum. Mikrofon başında beni dinleyen konuklarıma da söylüyorum. Arkadaşınız, eşiniz, dostunuz kimse o insanlara hayalini sorun. Senin hayalin ne diye sorun. Bakın ne cevaplar alacaksınız. Birçoğundan cevap bile alamayacaksınız. Çünkü artık biz hayal kurmayı unutmuş durumdayız. Ya da vakit ayırmıyoruz belki de hayal kurmaya. Bence de artık o kadar fazla yaşadığımız ve tekrarlar, hayat mücadelesi var ki hayal kurmayı bıraktık. Oysa ki hayaller bizim geleceğimizi oluşturan düşünce ve duygu yapıları. Bunu doğru bir şekilde yaptığımızda istediğimiz, arzuladığımız her şeye kavuşabiliyoruz. Size kendi hayalimden de bahsetmek istiyorum Oylum Hanım. Lütfen. Ben Türkiye'de ilk ikna akademisini kurarak
insanların doğru bir şekilde iletişim kurmalarını, başka insanları nasıl etkileyip ikna edebileceklerini anlatmak ve aynı zamanda da kurumsal firmalara kendi markaları ve ürünlerini daha iyi pazarlayabilecek bir danışmanlık şirketi kurmak istiyorum. Ve bunu yapmak için de Anadolu'da okuyan üniversite öğrencilerini, zeki, yetenekli üniversite öğrencilerine burs vererek bunları çalıştırabileceğim, birlikte çalışacağımız bir ekip oluşturmak. Ne güzel. 2025 yılında İstanbul Borsası, 2030 yılında da New York Borsası'nda işlem gören Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük eğitim danışmanlık şirketini kurmak istiyorum. Benim hayalim bu. Ya hedefleriniz gayet net ve açık. Evet. Ne kadar netleştirirseniz o kadar gerçeğe yaklaşırsınız. Ben insanlara soruyorum, emekli olduğunuzda ne yapmak istiyorsunuz? Verdikleri cevap, bir sahil kasabasında yaşamak istiyorum. Ama o kadar geniş bir alternatif sunuyorsunuz ki hangi sahil kasabası? Daha netleştirmeniz gerekiyor. O zaman da diyorum ki hangi il? İzmir, süper. Neresi, hangi ilçe? Çeşme. Neresi? Ilıca, harika. Şimdi hedef gittikçe daraldı ve daha çok odaklanıyoruz. Kaç katlı bir ev istiyorsun? 3 katlı mı? Hangi renk? Bahçesi kaç metrekare? O evin içine şimdi gir. Kapıyı aç ve içeri gir. Mutfağına gir, dolaplarını aç ve bak. Salonuna gir, güneş içeriye giriyor mu? Penceresini aç ve dışarıya bak. Çocuklarını izle, çimlerin üzerinde oynuyorlar mı? Böyle hedeflerinizi gerçekmiş gibi şimdiden çok net bir halde deneyimleyip bunu ne kadar çok tekrar ederseniz o olasılıklar dünyasında, sonsuz olasılıklar dünyasında sadece ona odaklanırsınız. Ve bunu düşündükçe de bunu gerçeğe çevirebilirsiniz. Sonuç olarak doğru iletişimle kendi iç dünyamızda önce kendimizi severek neye odaklanırsak onu elde edebiliriz. Çok doğru. Yeter ki doğru yönlendirebilelim kendimizi. Çok teşekkür ediyorum sevgili Önder Mumcuoğlu. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Bundan sonra yeni kitabınızı okuyarak bu söylediklerinizi pekiştirme şansımız olacak. Tekrar teşekkür ediyorum. Harika. Ben de çok teşekkür ediyorum bana vakit ayırdığınız için. Herkese de iyi bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Sevgili hanımlar ve beyler, önümüzdeki hafta tekrar değerli bir konuğumla buluşmak üzere. Hoşçakalın. Kum Saati. Sevgili hanımlar ve beyler, TRT İstanbul Radyosu, Radyo 1 Stüdyosu Kum Saati programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Programı hazırlayan ve sunan ben Oylum Seçin, program yapımcımız Nazlı Güven ve teknik yönetmenimiz Gülsen Kızıler. Hepinize sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Bu hafta Kum Saati'nin değerli konuğuna gelirsek, çok başarılı bir ikna ve iletişim uzmanı ve önemli bir eğitmen. Sevgili Önder Mumcuoğlu, hoş geldiniz. Hoş bulduk Oylum Hanım. TRT radyolarında sizin konuğunuz olmak gerçekten çok keyifli. O yüzden burada bugün dinleyicilerimize inşallah güzel mesajlar vereceğiz. Eminim sizden duyduğumuz her şeyi hayatımızda uygulayabilirsek hayatımız değişebilir. Şimdi bunu dinleyicilerimiz